E areglo tin un presupuesto di un biaha so di 1.1 mion dòler i ta wòrdu manehá pa e Fondo Nashonal di Restorashon, esta Nationaal Restauratiefonds. Ku e piloto aki, gobièrnu kier haña eksperensia práktiko pa desaroyá un maneho duradero pa monumentunan den e region. E areglo ya a wòrdu publiká den korant di gobièrnu. Minister di Enseñansa, Kultura i Siensia Rianne Letschert a indiká ku pa hopi doño di monumento na Hulanda Karibense ta difísil pa haña finansiamentu. Tambe Rianne Letschert a indiká ku pa promé biaha tin un supsidio ku ta bai direktamente pa doñonan na e islanan. Esaki ta importante pasobra monumentonan ta konektá hende ku nan historia i kultura i ta duna karakter na un komunidat. Na Hulanda Europeo tabatin areglonan similar kaba, pero na Hulanda Karibense ainda no. E nesesidat pa esaki ta grandi, ya ku gastunan di mantenshon ta hopi haltu pa motibu di ubikashon, skarsedat di materialnan spesialisá i gastunan di transporte. E areglo ta wòrdu ehekutá pa e Servisio di Reino pa Herensia Kultural, esta RCE, i ta dirigí riba doñonan privá di bibiendanan monumental ku tin mester di mantenshon grandi òf restorashon. Pa bini na remarke, e gastunan mester ta mas haltu ku 25,000 dòler di e supsidio por subi te un máksimo di 100,000 dòler. Tambe monumentonan di mas ku 50 aña ku ainda no tin status protehá por apliká, semper ku nan tin balor históriko, artístiko òf kultural pa komunidat. E areglo pa aplikashon lo ta habri te ku 31 di novèmber 2026.